chikhatsiro akulandirani pano pa Mponera Trading Center malo tomaliza amene president a dziko lino Dr. Semakafe Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP auditsa msonkhano wake womaliza oyimayima tsiku la lero muno mboma la Dowa wakhulatu ndi anthu osiyanasiyana makatu pa nkhani ya misonkhano yokopa wanthu wamema wanthu nkhani ya pa 16 September 2025 wamema wanthu kuti akavotere a president Achakwera phungu wa chipani cha MCP kuno ndi Washington halawa amene akuyimira chipani cha MCP kapenso ndi anali phungu kuno a president Lero akhala kufika pano pa Mponera Trading Center malo omaliza a president kuchitsapo msonkhano malo omaliza president kuchitsa msonkhano woyimayima pano kuteko pali pano ndithu a president Lero akhala kufika pano pa Mponera Trading Center nkhani yake kwambiri wauza anthu za voti ya pa 16 September walimbikitsa anthu kuti ayi mukandivotere ine kwani iwo ayili ngati a president Chakwera komanso kansala wa chipani cha MCP komanso phungu wa chipani cha MCP mazina a president amakumbutsa anthuwa zazitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo yakhali kuchita zaka zisanu zapitazi akabapo nkhani ya magetsi amene akhala kufikira anthu osiyanasiyana m'dziko muno kuti pamene amatenga ulamuliro wa dziko lino president kutitu anthu 12 kapena khumi ndi 11 anandi mwayi okhala nawo magetsi m'makomo mwawo kapena kugwiritsa ntchito koma pano ayi anthu 25 mwanthu hali aliwonse alini mwayitu okhala ndi mphamvu za magetsi m'makomo mwawo choncho zina zimene amauza anthu zimenezo komanso akuwauza nkhani ya mtukula pakhomo komanso kuyikira chikhwiri chadikisenzo mwa president achokera pakali pano amauza anthu ndi ayi ena aziuza ni izi koma muone kuti kumene mwachokera iwo a president wauza anthu aone kuti achokera kuti nanga apanga ziti zimenezo akumbukire nazo a president kumene anthu akuda kuisamu chimenechi chapa 16 September 2025 epano a president akhala kufika nthawi yonse pano kuti kuimbira wanthu pano pa Mponera Trading Center kuimbira wanthu umene president wa dziko lino akufika pano pa Mponera Trading Center kuti alankhule ndi anthu amene asonkhana pano pa Mponera Trading Center mbali nayi inse wapita ku Chisuku mbali nayi wapitirira nditu kwetu kuchokera tsopano ku Kasungu mwapitirira mpaka kumpoto nsewake umene akukali pano president Lero akhala kufika ayi chikono chuzimo nditu president Trading Center kutisatira pa MBC Radio 1 komanso tu pakanema ameneyu wa MBC kukupatsirani momwe ta president ayendera tsiku la lero kuyambira kumakucha kuyambira pa Chimwaza Trading Center kuchoka pa Chimwaza president anafika pa Nambuma Trading Center kenaka tipasiyo chifi akayembe kulikulu kumeneko kenaka a president anafika pa Dzole kuchoka pa Dzole a president anapitiratu kafika Madisi Trading Center kenaka paka Sese Trading Center kuchokapo pa Chikhwiri Trading Center kenaka Mponera Trading Center kuti komwe lasonkhana pano kuwauza za chisankho cha pa 16 September 2025 kuwakumbutsa Malawi za chisankho chimenechi kuti akumbukire pa zimene a president achita mzaka zimenezi akuti khala kumana ndi mavuto osiyanasiyana anamondo osiyanasiyana Fred ana komabe ndakhaso mliri muja wa kolera mbali yawo kuti a president akunenetsa kuti ayi anayesesa zitukuko zosiyanasiyana kumapita patsogolo amakamba za magetsi kuti aoneseni magetsi anthu akhala moyo magetsi meneko nyumba za polisi ya MTF komanso prison ndi immigration wamangira achitetezo mbuyomo akunenetsa kuti ayi amagona nyumba zosakabu na polisi ndipo zimenezi akuti apitirizabe zipatala zosiyanasiyana akunena zimenezi misonkhano ya president akuti apitirizabe wakamba mbali ya sukulu mabuloko sukulu zosiyanasiyana akuti amangebe kuti ana sukulu mwayi wa sukulu akhale nawobe wakhala ku university akuti ayi ophunzira asamalephera sukulu pakuli mwayi wangongole zosiyanasiyana ndipo zimenezi apitiriza kumbali ya phungu wa nyumba ya malamulo akuti ayi CDF ichoka pa 200 million pafika pa 500 million zonsezi a president Achakwera akulonjeza zimenezi kuti zichitike zimenezi mdziko muno ngati anthu atasankhaso pano pa 16 September 2025 kutisatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC pamene a president akufika tu pano pa Mponera Trading Center kuti alankhule kwa wanthu kuimbira wanthu lomwe lasonkhana pano
kuti amve kuti president awatenga zotani. Manena kuti kuno ndi kwa Darlington Halawa omwe ndi phungu anali kuno kale amayimira konkuno ndithu Dowa Central. Ndipo pano apitireso kuyimira chipani cha MCP pa chisankho chimenechi chikubwera chimenechi. Ndikambe kuti pa malo amene president amayenda kati kuti Lilongwe dzulo. Lero lina liwo ku Chilobwe kumene kuti Lilongwe Chilobwe. Kumeneko anthu adasankha kale achaziya. Lawrence yakaka achaziya ngati phungu kuti inu mupitatu opanda opisa naye. Ndipo amene adalengeza kuti iwowa ndi phungu ndithu apita kuchisankho chimenechi popanda opisa naye. Choncho kumeneko kuti anthu okwana 58,000 omwe adalembesa kuchisankho chimenechi amene onsewa aya kuti akavotera achakwera. Kunena choncho kunena kwake amapempha choncho dzulo kuyankhula zimenezi. Kuno kudowa anthu okwana 340,000 kuti kwa president akakumana ndi anthu ena mwa anthu 340,000 amenewo kuti iye ayikuamema anthu amene akavotera pa chisankho chimenechi. Apa ndikupekeni kwa Arisha Chimondo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Secretary General nduna yamang'ono umodzi ndi chikhalidwe kuti atsogolere mwambo umene uchitika pano msonkhano umenewo. Patrick Zebron Chilondola komanso tiye Inkos a district commissioner atsogolera akuluakulu a chipani. Ndikaona bwinobwino Ariso ndi a first trader president kufika nawo pano pamponera mancha mwamba mancha mwamba mancha mwamba mancha mwamba mancha mwamba wafika chakwera pamponera wafika chakwera pamponera ma tameneyo chakwera pano pamponera trading center kosekera pakagwera galimoto imene yampanda denga kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano. Mayi wa dziko lino okwera galimoto imene yampanda denga nawonso wa president ayi kwayiwirawo ndi mwamba wache mwamba itu. Ipepelele ipate moto adi ipepelele ipepelele iwe aliyese tanja mwamba amene mwakonda achakwera aliyese tanja mwamba. Mponera siye iwe kajaifi pang'ono pangolini uyo na pango Sikoma Bwana President tufuna tioderetu kale ankapecha abantu nyimbo ife pa 17 phwando la kuina kwanu tidzachitira pano pamponera pa 17 inu amene mmalitsa zimagali moto za president kuti fu mudzantuluka mabwera kumponera fa phwando lidzachitikira pano. Shabwino DJ Foja Ntawi aliyese tsanja mwamba tsanja la chakwera kwacha Dr. Chakwera awinanso Dr. Chakwera tukudiraza si Chakwera watu ndani nanga tonse tikavota nanga tonsefe nanga president wa akavota achilondola akunkuyu agumba avera kamtukule apita dimba nanga ine chimwendo nanga atiye mponera
tamuze nsako kuti ukavote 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 kwacha. Bwana President mwachidowa dowa mwachimponera mponera mumve kuti mwalandiridwa pamodzi nda first lady. Ulemu wanu my first lady timakunyadira do mama. A president mwayenda konse koma chikondi chanu chimakhala chili pamponera. Kuteko kose mmaenda ako ntimo mangoti gu ndikafika pamponera ndikaona abale wanga takulandirani ni manja awiri. Senior chief mponera nkoyamba bwana ine kuwachula kuti senior chief chifuwa pano ndilengeze kuti chakukomerani kuwakweza tiye mponera kukhala senior chief bwana. Dzina la utiye la telaliti kodi bwana Chakwera awakweza mponera kukhala senior ndani kodi chief. Bwana pano pali zambiri zimene anakatha kuyankhula senior chief anayankhula kale kuja koma panobe ni apatse 2 minutes yokha malinga ndi nthawi. Senior chief mponera olo mwavala sauti koma ndinu senior chief tiyankhuleni madzulo ano zikomo kwambiri. Your Excellency oyambira vambo kusowa tsopano. Ndinosangalala kwambiri, I'm very excited and ndithokoze choyambirira ndisanapereke moni chifukwa chotiganizira mponera ndiwapa kanthawi and inu kukumbukira kuti mponera munkweze chinthu cha mtengo wapatali. Zikomo kwambiri bwana. Ulemu Your Excellency komanso Madam Monica Chakwera mayo athu timakunyadirani kwambiri. A Secretary General Richard Chimwendo Banda, Regional Chair Olemezeka Zebron Chilondola, ndi onse amene mwaenda nawo akuchipani, bwana DC aboma lino la Dowa tinawonso limodzi pano, Honorable Halawa amene ali MP amene ali kuno kale, komanso ndi ashado anu amene akuno akondwanirisiya ndikupatseni ulemu wanu. Mafumu anzanga ndinda senior chief chakaza pambalipa landirani ulemu wanu komanso nonse mafumu. Choyambirira ndithokoze monga ndathokozera kaye chifukwa cha kutiganizira. Mmene mwatulomu ifeyo tikumva kukoma chifukwa mponera trading center nde ikukula deile. Nde mfumu yo nkomango khala ti sizimamveka bwino. Zikomo kwambiri Your Excellency. Ndiye setsa kuyankhula mwachidule ngati mmene nayankhula pache mwaza. Ife kwambiri ndikuthokoza Your Excellency. Ntchito yayikulu imene mwagwira Malawi muno and kunonso kudowa mwagwira ntchito zambiri zabwino zimene tikunyadira. Konse mwayenda kuja ngati kwaja khaza ku Nkholongo damu tikudzoti posachedwa tikhati mwa madzi abwino kuno chifukwa kunonso paphiripa pali mathanka amene tilandirire madzi amene achoko amene kuchacha chifukwa pano madzi amavuta koma now we know kuti posachedwa imene ikhala mbiri yakale. Your Excellency mukaona kuti muzunguli muyang'ane around you nyumba zimene mukuona zonsezi ndi zathu ife kuno anthu akumponera zomanga rokha. Akuti timange zimenezi ndalama zake nzochokera mu ulimi. Kuno kwa mponera kulibe mlesi anthu ake timagwira ntchito tokha. Cholinga ndichofuna kupanga support masomphenya anu oti manjalende ayi. Anthu azigwira ntchito osati kumangodalira zolandira. Ife kuno timagwira ntchito. Pachifukwa chimenechi nchifukwa chake tikamaona za AIP imene munayisintha imene mayendera kale pano mdayisintha kuyitchula AIP tikuthokoza imene mayendera. Koma pempho lakuti manambala aja kumidziko mkadatonjezerako 1 2 tizilandira mwachanguko zinthu zija kuti tizitha kuti mvula ikangogwa nthawi yomwe tidzale. Nakupemphani pache mwaza kuti mukamayenda
muoneko mmindamo muona kuti onse anthu adasosasosa ndikhulupirira mukhozo ndivomereza pano kuti mindadi yososa tikudikira kumwambako. Kunifi napemphaso ndipo ti mwayankha ndinamva muyankhula pena kuti aya anifi ndayankhula nawo ndi I think ndisabwerezeso zikomo kwambiri anifiyo mwayankhula nawo ndiye kuti ndikukhulupirira kuti ulendo uno atithandiza mwachangu. Koma pamene tikuthokoza kuti chitetezo chikuyenda bwino chifukwa cha utsogoleri wanu Mponera police station pamenepa maofesa tinawo ambiri ndithu andi well trained matraining awo mayenda bwino koma tili ndi vuto yo excellency vuto lake ndi lamayendedwe. Mponera police station imayang'anira ili ndi ma substation 9 ndiye kuti ndi gulu ndiye tikatero nditi tiyang'ane kuchoka kuchisepo ndimukafika kuna Mbuma kuchoka pano pa Mponera ukafika chisepo ndi 55 kilometers. Kuchoka pano ukafika kubowe 44 kilometers. Kuna Mbuma ako ndi 47 kilometers. Galimoto ilipo pano imodzi. Ndiye kuti chitetezo nthawi zinechi kumavuta. Zikhoza kutheka kuti galimoto ili kuja ko chisepo china chake nkuchitika kuna Mbuma ndiye kuti ichoke kuja dzafika pano 55 plus 40 chakuti kilometers galimoto imodzi akamakafika chamapeza kuti situation yavuta zinthu zoti apolisi athu ngakhale ali othekera kuti kuthekera ali nako amakanika kugwira ntchito ifo amakafika mochedwa. Ndiyo excellency ngati kuti akhala kotheka tipemphereni ku Homeland Security atigayire ku magalimoto atakhala awiri okha. Ndimalize motere kuthokoza kwa Nkuchi mafumu mwatonjezera nswahala 1 2 nambala ya mafumu muonjezeraso zinthu zimene zitakhala kuzisowa maboma ina amantinamiza akatitonjezera samaonjezera even pano taponda pano pampume patsala ndi makilometers akamina 5 kilometers nsewu mwagwira ntchito yo excellency. Anthu apano pamponera pano patumati tikamapita mtown 45 minutes 1 hour maximum tafika mtown. Timaenda 3 hours hapa ngati kuti munthu apita ku Blantyre. Koma ife ndifonyadira kwambiri tikuthokoza chifukwa mtsogoleri wa masomphenya antundu umenewu timamusowa. Anthu amangobwera nkutiuza osati kuchita inu zimene mwanena mumachita. Munakumana ndi ma disaster chatimani ngati COVID plus ma cyclone koma khale panali zimenezo suyu mwachita ife kunyadira. Ndiye kunyadira kwathu kwakukulu yo excellency choyambirira nchakuti mutabwera pano pa 17 November munkadza pempho tilembetsa tinalembetsa ntchito imene mafumu tinayigwira kuti mmene anthu akalembetse pa 16 September tikumakamba ni mafumu angawa kuti yayi tiyeni 6 koloko mmawa kovota 4 koloko tubwerako pa 16 September tame maso kuti apite kovota abwere adzavote zovuta zimachitika situkana koma tsiku limodzi suti nkuola iyayi tidzatsekera mnyumba tidzavote chifukwa ife voti yathu ndi yanu bwana. Umakhani wako kutsogolo tisabise pano ziti yayi tikavota mwazelu imponera yayi tikavota mwazelu kuno ngati tikavotera nda ndima amene bwana takulandirani zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo senior chief Mponera kwalandira bwana koyamba ali senior chief bwana pano pa Mponera kwa zaka 6 tsopano mnyamata amene wakhala akuyesetsa kutukula Mponera mukamtuma ntchito ndi uyu Halawa mnyamata odzipereka mnyamata wosagwedera mnyamata wofatsa adatengera moyo wanu inu anthu akakutukwanani simbweza
akakunenani simbweza chanu chimangokhala chani kodi chitukuko. Mtima umeneyo Halawa adautengera. Ndiye mwana amene wagwira tambala wakuda kuno, mwana amene ali mwana wanu wa chipani cha Malawi Congress Party, Darlington Halawa. Chizindo chake ntambala wachani achakwera. Chizindo chake ntambala wacha Halawa. Chizake ntambala wacha cheni bakalanka ati tati pa ceremony iwende nkugwira 2 minutes. Your Excellency, komanso amayi landirani ulemu, komanso nonse ofunika maulemu landirani ulemu. Your Excellency, Gogo Senior Chief Inkosi Mponera akulandirani kale, koma ine nikulandireniso mchindalendale. Khala nomasuka Your Excellency kuno tili ndi nyamata wathu amene adawina nawo ma primary elections ngati kansala Kondwani Lisiya, bwana kumawa kuja ndi wodi yanga ya kumawa kunali Frank Chadzunda, kuno kumadzulo kumpanda West amene wawina ma primary MCP ndi nyamata amene Kondwani Lisiya. Ziko mampiri Your Excellency. Your Excellency, bwana SG andipatsa 2 minutes. Koma betuyo amabereka so 2 mzake kangokhala ka 4 mwachidule bwana. Choyamba bwana nimafuna nikuthokozeni kuti kuno kumponera takhala anthu tudandaula chipatala kwa nthawi yayitali. Chipatala chimenechi chidakanika maboma apita mbuyomu, koma inu bwana chipatala chathu chachikulu mudachiyamba pa mtunda apa. Your Excellency, anthu kumbuyo kwa madzango yala miyala akasinthana nduna, wina abwera nawo wake, wina abwera nawo wake. Ife onake akuno timadabwa kuti bwanji sodangobwetsa pa filitani nudzayala tsiku limodzi. Koma bwana inu chifukwa choti mukanena mmachita, chipatala chidayambika. Maso bwana ali kunjira kuti chipatala chimenechi chidatha msanga chitichitira ubwino chifukwa chipatala chathu chapa nchakale bwana cha 1939. Bwana zamsewu tayamba kale ukamba ma constituency onse amene mwazungulira aliyense auyamika za misewu. Ifeso pano tiyamikaso, koma pempho bwana pa dziko pano mwapaona mpatauni padzafunika magetsi paziwala ngwe usiku chifukwa ma business ya pano amakhala usiku ndi usana. Your Excellency, wanthu munapatsa ma mega farm monga mwa masomphenyano olimbikitsa ulimi. Wanthu kuno oluthokoza ma mega farm odalandira fetereza, ngakhale vula sidachite bwino koma odalandira. Motero kuti bwana madera ena amene vula sidachite bwino onafunika muwakhululukire nkuwathandizaso kutoka lima bwana odzakwanitse bwino bweza ngongole imeneyi. Bwana anifi aperekako ngongole makamaka kwa anthu amene ali ma business akuluakulu, koma ambiri amene ali ma business ang'onoang'ono sadalandire ngongole. Bwana monga mwayamba kale uchita chifundo, wachitenko ni chifundo wanthu apano. Bwana tsano nimafuna nipemphe zinthu ziwiri, koma bwana mulole ndigwade pamaso panu chifukwa ni zazikuluzikulu. Your Excellency, pa dziko pano mudatikomera mtima mutikumbira damu ku Nkhorongo limene libweretse madzi pano, koma Your Excellency panopa water board madzi sakutuluka akumatha miyezi itatu bwana. Anthu awa wena olumwa madzi pa chitsime. Your Excellency, mmene tikudikira Nkhorongo damu kuti madzi abwere kuno, Your Excellency pakadakhala remedy ina yake yoti wanthu athu kuno opulumuke. Your Excellency, Inkosi apemphapo kale za galimoto pa Mponera polisi, komanso nimafuna niwonjeze ambiri mwa asilikali athu akugona manyumba renti.
mudatipatsa kudzera kwa nduna anu alanzi agumba manyumba kuti mutipatsako manyumba 40 kodi 40 60 masinthazo bwana adanuza sikisire kumbali pano akuti 40 wati komabe your excellency manyumba amene wakhoza kutithandiza kuti asilikali athu akhale ndi chitetezo chabwino. Your excellency pano tili ndi a Muslim community ananipempha mwapadera kuti amuwapemphe bwana tsiku lina lake tuwafuna dzatichezere kuno tili ndi mavuto apadera ngati Muslim community. Your excellency pomaliza satuyankhula kwakoma njala ku dziko kuno yakula. Monga bwana nanena kale kuti vula madera ambiri sidachite bwino uphatikiza kuno kwa inkosi mponera njala imeneyi bwana sidatisiye. Komanso inkosi anena bwana kunena kuti pa dziko pano manyumba onse mukaona ni ya anthu ama business yomanga okha. Bwana timachita manyazi kuti Malawi Trading Center, Chimwaza Trading Center, Madisi Trading Center kodi simungatiganizire kokhala pano town council ndi mawu amenewa bwana mulungu akudalitseni zikomo kwambiri. Zinandivuta kulanda microphone munthu atagwada bwana sizinakatheka yayi koma balansi anga kuno kudowa abwana atabwera kuno ngati pali dera limodzi lidatuluka maunyinji kukalembetsa ndi kuno. Anthu inu mumamvera achakwera koma kulembetsa kwambiri koma osakavota zilibe phindu. Nkhani yayikulu nkutuluka ukatani kodi ukavota. Masankho awa apa 16 iwa nga 50+1 ofunika wina aliyense uyo adalembetsa akatuluka akatani akavota. Kaya udataya chovotera kaya suchiona kaya chatani kaya chilipo pita kumene udalembetsako kachule dzina lako akakupatsa chipepala choyamba ncha president pamenepo pali nkhope zosiyanasiyana koma ine nkambepo za wathuyi Dr. Lazarus Makafe Chakwera mwana wa kwathu kuno kudowa achakwera amaoneka motere anga nkusowa achakwera tenti nene zoona ngooneka bwino ati tsono apa pali tambala wakuda ngati chizindikiro chawo ati kumapeto kuli kabokosi kameneko akupemphani kuti mchonge pachakwerapo koma ngati sutha kuchokulemba kamene umanjenjemera akupatsa inki imeneyo udinde ukadinda usapinda mwachangu udikire pang'ono apo ayi kungochiteka mpweya ndali pakauma nkupinda ukatere wavotera Chakwera. Ndibwereze enanu ndi zitukuko zimene upanga Chakwera kuno misewu ndi zina zotero simufuna kumvanso za munthu wina ndiye mumapsa mtima mmanyasidwa mmatenganso cholembera nkuyamba ukhwacha anthu ena aja kufika papita mutalika nkukhwacha mukatero mwalakwitsa fashani voti imeneyo sakaitani kodi voti anu ithere pochonga panda pachakwera mukatero satsera pati pamene mwachonga pachakwera ndikuti ena onse acha game yagona sabweranso achingolota nkumagona satsalamulanso dziko lino mukachoka pamenepo akupatsanisoni china cha MP kuno mobwereza ine ngati mlembi wamkulu wa chipani secretary general mwana amene ayimira Malawi Congress Party kuno ndi Darlington Halawa nkhope yake ikakhala apa chizindikiro cha tambala apa kuchonga kapena kutani udinda chimodzimodzi kansala ucha nkhope apa chizindikiro apa kuchonga kapena udinda koma kumapeto kwa zonse ukaona mudzi mzako sadaka vote pemphe mkwadire kuti chonde wina aliyense mudzi muno apita akatani kodi akavo ndi angati mmakonda Chakwera ndione manja amene mmakonda Chakwera nosenu mkavotati. Bwana President ndikupempheni dzulo buno kuti mundiyankhule pano pamponera kwanu kuno kwa abale wanu zikomo kwambiri Your Excellency.
Kwacha. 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 Mponera sio seda nayo. Gemu ya Viravena. Senior Chief Inkosi Mponera, Senior Chief Jakaza, mafumu nonse muli pano, ndithokoze ni mtima wanga wonse, chifukwa tuona panozi, izi nzina zinanso. Chifukwa ukaruone uku, ukaruone uku, mavoti moti mdalembetsa tidakupemphani kuti abale tiye tikalembetse vanu nyani samsira munda ndino angati mdalembetsa koseko uko anga uko nanga uko wa tsono taverani msewu aukonza uku uyambira yapo msewu uku alukonza uyambira yapo panopa mpofunika special treatment chifukwa chake sana konse koma ino amene mwayenda upita ku Madisi kapena mwapita ku Lilongwe mudziwe kuti msewu waukonzedwa vana ndipo madera amene waumaliza uluyendeka bo vana mota alipo pano amene akukayika kuti msewu angothera komweko ndi uko pano sakonza chifukwa chake tili nchiyembekezo kuti ngati kwina kuwakonza panonso akonza vana magetsi owala vaja ayikaso pano vana nangati katero moti tizikayika kuti popeza chakwera zina sadakwanitse ndiye kuti basi angochoka pa mpando zikhazoona meza moti imeneyo yoveka yogwira kujoni tikachati ayi nikisi vadi chifukwa zizindikiro zakuti tikumanga zitukuko zolimba ndi zokhalitsa zaoneka kale ndiye tifuna tipitirize ndi chitukuko choterechi upita kutsogoloku koma kuno tauni ino tunjakalekale tauni ino mukhoza kufunsa anthu akuluakulu kale akufotokozerani koma adapita ali kumanda ndiye kuti tauni ino kuti ikhale tauni ngati nkulakwitsa ngati pakhale ndondomeko yake koma ndikuthokozeni chifukwa tauni ino tamanga tokha ndipo tumanga tokha chifukwa cholimbikira ntchito yakumunda tikumvana vanu tsono mafunso nkumati kodi nkhani zonse akukambazi ngakhale nkhani yomatchula za njala chifukwa tupa trading ngati pano ngati kumidziku anthu sanakolole ngati inu muchita mabizinesi chifukwa timadziwa kuti muli munda kwanu kuja ndiye mmabweretsa kuno sikungakhale zokwanira zakuti zikwanire kudyetsa tauni yonse ya Lilongwe imene imayembekezera kuno kumponera kuti kuchokeza kudya ndiye kuti zakanika tikatero vanu
tsono anthu akamadandaula njala sikuti akunena kulengeza kuti nalesi kapena ni wamanjalende agogo waneneratu pano kuti kuno kuli anthu olimbikira ntchito koma nthawi italowayi ni nthawi ya zanyengo yakuti zanyengo sizupanganika ngakhale mvula yugwa mwanjomba ng'amba yuchuluka chiwawu tere kungopita kudowa konse uku kumtunda uku mkaona kuti ukhoza uyatsa machesa munda uyaka wonse koma nthawi ya mvula zimenezi zatipweteka mchifukwa chake tikamathandizira zakudya kuti anthu apezeka mphamvu nzofunika manambala waja aonjezeke akapempha chonchi sikuti walakwitsa chifukwa akufunirani zabwino ndipo ife mpofunika tizilondola nkhani za mtundu meneyo tikanena za nifi nkupereka ngongole zakuti anthu achite ulimi wamthirira padambo alipowa nadutsa pena damu lilipo nadutsa kwina tayamba damu lochita mwadaladala chifukwa tudziwa kuti kuno madzi ngamchere chifukwa chake tufuna kuti madzi abwere amipopi koma abwinobwino koma pali pano panafunika kuti Central Region Water Board ionetsetse kuti madzi pano anthu aupeza madzi akumwa aukhondo mukumbukira muchadadi wala kolera tonse dziko lonse madistrict wonse ku Malawi kuno silifuna zimene zija zibwererenso yayi chifukwa chake paliponse tili ma project ya madzi kaya ndi kumpoto kaya ndi kumwera kaya ndi pano pakati tiuchita zimenezi mwadaladala kuti Malawi athandizike paliponsepo kotero kuti mapaipi akubwerawo uchokera kuja ku Nkhonongo Dam kuti mwetse wonse kuno zimenezo zili pakati pokonzedwa monga tukonzera somise woyi koma ulimiwu tinafunika tikepo mphamvu ndithu kwa wena wainu mafuso ngakuti kodi nkhani ya fertilizer imwe atiwenda bwanji ine neneru pano pali chikhamu pano kwa alimi amene fertilizer wayamba kale ubwera wina ali mjira koma tufuna titsitse mitengo muniva nulengeza pose chadwa apa chifukwa wena aukwezera dala mitengo ya zinthuzi monga mujama kwezera daladala sugar ukwezera daladala simenti ukwezera daladala zino umango ukweza tsiku ntsiku koma cholinga inuyo kuno mkwiye mtundu wonse chakwera mdane naye chakwera mumtukwane chakwera mumchotse pa mpando ziteka pulani imeneyo idachita kutukulu uoneka poyera anthu ena kunamizira maphunziro ndi zimene amadziwa koma kumadziwa kuti kuseli kuchitika zinthu zadaladala kuti Malawi azizunzika tiyeni tikondane Malawi osachitirana chiwembu yayi tiyeni tikondane tipatsane mitengo ya zinthu kolingana ndi mmene zilili wasimenti kuitana akuti ife sinachite zimenezo matrader ndi amene akuchita zimenezi ayamba kukanirana tsopano chifukwa nkhani imeneyi ni nkhani yokhudza Malawi wonse nkhani yokhudza chitukuko chonse nkhani yokhudza ifeyo tereku cholinga chathu manifesto yathu nchakuti zija timachita kale fertilizer atsike mtengo kwa aliyense anthu azizigulira wokha osati boma lizilowaponso kudalowa chinyengo nikatangale wanthu akhala ulemelera nkhani za zimenezi chifukwa chosafunira Malawi zabwino koma kuwachita chinyengo kuti bola iwo alemere azilemera abe inu kuno muzuzika ukulukutika ndi umphawi koma mugwira ntchito yolimbika ndinuyo palibe boma limene lakweza mitengo yazo mera zanu kapena zimene mwakolola kusiyana ndi boma linoli ndipo sitisiya wenawo azingokulandanibe koma ife tifuna producer akhale respected as much as the consumer osati zinthu zizingokomera consumer basi anthu nonse umangolira ulilira kuutsi angazedi ife tukweza dzikoli tenchifwa yake tachita daladala kuti tikhale nzikhwaya zoma chitulenga tokha tipereke ndithu ndalama kwa anthu ofunikira amene ma business wanu
mukakhala kuti simukudziwa pemphani akuthandizeni ngakhale wanifa uchitaso maphunziro wothandizira kuti zanu zikuyendereni mutani. Ambiri a inu pa tauni ngati pano mwamfuna kampamba kuti muchoke apa mukafike kopena pake, ndipo zina zoletsaletsa dachotsa kale. Tifuna sowena muthandizike chifukwa business yanu yafika kale apa, koma imafika pena poti yaima yachita jenga, ndiye kuti mpofunika ka 10 miliyoni kuti kakwezeso mufike pena pake. Vanawa wofunika wapatsa chiyembekezo chifukwa wena amafunsa kuti ndalama mzitenga kuti zakuti mkhozi uyika akaunti tsogolo akaunti ya mwana aliyense. Ku Malawi kuno ndife wodala, ulimiwu ndi uli apo, mamega farm ndi amene ali apo, ulimi wamthilira ndi umene uli apo, koma pansipa pali miyala. Izi mva kunozi kuti madzi sali bwino, ukakumba mjikho madzi saoneka bwino samveka bwino mkamwa chifukwa ndi miyala imene ili pansipa. Koma miyala imeneyo ni yamtengo wapatali, dziko lonse lapansi lufuna miyala imeneyi. Kuno ku Dowa ndife wodala chifukwa so migodi ikula chifukwa cha miyala ngati imeneyo. We have the largest deposits or the best deposits of graphite kuno ku Dowa, twice better than the graphite imene anthu aludalira ya ku Madagascar. Zimene zitu sizongoka mbapo yayi, mumvetsa kodi? Nchifukwa chake tikamanena kuti tili ndi chuma, nanga tsoti kapita uyambira kukalonga kuchitipa tizikamba za uranium, tikamalizira rare earth ku Palombe tizikamba za rutile. Kodi ndife wosauka? Tangu shota mthumbamu mulije ndalama, koma sikuti ndife wosauka tashota chabe, koma ndife wolemera chifukwa chuma chilipo. Nchifukwa chake achinyamata inu azimayi pepani khalani nchiyembekezo. Masiku okoma wafika kale, ndiye wosalola kuti wena tudziwa kuti aluyendayenda ni mwayi wawo, ndi demokrasi wosachita chipongwe. Tisamve anthu omachita chipongwe anthu wena ngakhale akhale azipani za mtundu wanji, kuti zipani tu makhaindi kunoku. Koma ife timadziwa kuti kuli chipani. Tikumvana wala? Koma osachita chipongwe ena ali onsewa ayi. Waloleni kayenda kachidzulo bilobilo, waloleni azipita, apatseni njira ayende mwa mtendere. Ife timasunga mtendere na anthu onse, timalondola mtendere na anthu onse. Za ndewo sitizidziwa ayi. Masiku akale timachita ndewo na ngoni. Nikuuze nkoni sirole hisirole imeneyo. Koma ife na ngoni lero tidagwirizana tukhalira limodzi paliponsepo. Tumvana kodi? Tiyeni tisunge mtendere umeneyo. Tiyeni tionetsetse Malawi chifukwa wena ulisho shadala ati kuti aone umoti lakwire polankhula, aone umoti lakwire pochita zinthu. Iyayi wokondedwa, voti ili ndinuyo, chisinsi chakupambana ndinuyo. Tere pano alipo uyo alukayikiranso ngati tikuti alipo uyo alukayika. Pa 16 Seputembala mwezi omwewu antsala masabata owerengeka. Ngati kayiwala yutika mvotere, president mkavotera nda, MP mkavotera nda, kansala mkavotera nda. Gemu ya atatu nangatereti kale nchika ikonso ngati inuyo ndi ine tagwirizana. Mavuto alufotokozedwa waja tuthetsera limodzi. Pamene panaoneka kuti apa sipadayende tuchotsa zimene zinalepheretsanso mpaka nazikuyenda. Ndiye tisalolenso kuti tibwerere kumbuyo, tibwezere madziku mkobwe.
tere tsikulo likadzafika okuti ngakhale ofumulo matero okuti ngakhale pakhale zovuta tsiku limodzi siliwoza mbewa tiyeni tonse tikavotebe ndiye tikapitirize zinazo tamvana vana Dowa atu nkawawa mkwathu kuno mpahomo pa ambuya akudalitseni dzuwa lapita kale zikomo kwambiri nonse zikomo President wa dziko lino Dr. Smakathe Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Mponera Trading Center msonkhano somaliza woyimayima tsiku la lero mboma la Dowa Isaac Jali a president maliza pa Mponera kulankhula kwimbira wanthu pano ekwimbira anthu mzanga maiso chikadzula mwina khwimbi limene lili pano pa Mponera lingapose pang'ono ndi kwina kuja iyi ndi trading center yayikulu ndiye panali anthu pamene bwanawa akutsendera pa whistle stop kapena kuti misonkhano yokopa anthu imene anayikonza kuti achititse lero m'madera osiyanasiyana boma limene lado sokozo mizanga izo utenga ukulu kwambiri amauza anthu wa kuti pa 16 September akavota akuti akavote Dr. Chakwera kuti zabwino zimene aziona zaka 5 zipitirire paliso zina zambiri katikatiso mwa message yawo lero ndaona kuti adzudzula pali mchitidwe wina wake akuti pali atambwali ena amakweza dala mitengo ya katundu kapena kubisa mwina katundu azili mchakwera iwo president wazinyozedwa chifukwa cha anthu ena kodzikonda abisa shuga mwina abisa simenti cholinga choti mwina mwange boma linenedwe pa zifukwa zopanda pake ndiye Dr. Chakwera anena kuti tisamatero tilikonde dziko komanso anena kuti iwowa boma lawo sililola kuti mchitidwe ngati umene upitirire nkhani ina alimbikitsanso kuti kampeni masiku asalawa ikhale yabwino kampeni yopanda zowawa afumu akweza kuno afumu from Lero sinyo yes akweza afumu kuno nkhani yosangalatsa kwambiri kwa Amponera Amponera ndi imodzi mwa mafumu achingoni amene amakhala kunoko ku Dowa nthawi inake apresidentiwa anazatchula kuti angoni ndi achewa akuyenera kukhalirana bwino yes kukhalirana bwino chifukwa chona kuti kunoko ku Central Region ngati pali boma limene angoni ndi achewa makhala limodzi coexisting ndi lino la Dowa ndiye apaso taona kuti mfumu yachingoni inkosi Mponera yasunthidwa kuchoka pamene inali kupita level ina kumaliza anthu 340,000 kulembetsa kuno ku Dowa ndipo auzidwa kuti kulembetsa munalembetsa bwerani pa 16 September nthawi yabwino 6 o'clock maliro 4 o'clock savotereni boma lanu limene lilipo pano pali kunena kwa president kuti zonse zabwino zimene mukuzionazi zinkentsogolo chokoza kwambiri nzanga Isaac Jali amene mtokhani wathu Isaac Jali amene ene kuyambira mmawa uja pamene president amachita misonkhano yoyimayima kumema anthu kuti akavotera pa chisankho cha pa 16 September 2025 kufika tu pano umene sopa Mponera Trading Center kumaliza kuti msonkhano umene umaliza kuti iyayi lero kwa lero takwangula kumema anthu tione tumawa president awera kuti inenso mayeso chikhadzula momwe nzanga wonse mwetani nawo pa tsiku la lero pa dipiti wa president amene pa misonkhano imeneyi tokozi mene pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene pa MBC makoma nonse tilandiyeni ku Blantyre.